Zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo kha Belrand News vha tshi khou vhalelwa nga mulalo mvango mathoma. Tshivhalo tsha ṱhudwa dzi tshilaho ḓakani tshi khou tsela fhasi kha ḽa Tanzania. Vhasedzulusi vha ri zwi khou vhangwa nga u vhulawa lu siho mulayoni na tshanduko ya vhudzulo. Tsedzuluso yo shumisa data ya ṱhudwa dzi wanalaho kha ecosystem ya Serengeti. Data yeneyo yo kuvhanganyiwa lwa miṅwaha ya 15. Tsedzuluso yo anḓadzwa kha dzhenala ya Wildlife Management. Vhunzhi ha vhathu vha lingedza u ḓidzima zwiḽiwa hu itela u fhungudza mivhili yavho. Tshigwada tsha vhorasaintsi u bva Italy, Australia khathihi na America tshi khou ita khuwelelo ya uri vhathu vha re na thaidzo ya mbilu vha tea u wana ngeletshedzo ya zwa mutakalo phanḓa musi vha tshi ḓidzima. U ḓidzima lwa tshifhinga tshilapfu zwi nga kwama maluvhi na mutakalo wa mbilu nga nḓila i si yavhuḓi. Musedzulusi muhulwane Profesa Vhulumki Fontana bva University ya Sydney vha ri vhathu vha re na vhulwadze ha mbilu vha tea u thoma vha amba na dokotela wavho vha sathu ḓidzhenisa kha zwa u ḓidzima. Tsedzuluso yo gandiswa kha dzhenala ya Molecular Metabolism. A guma ngo rali mafhungo enda vhanda vha farela hone ri tshi dovha hafhu ra lavhelesa fhungo ḽihulwane ḽa ino awara. Tshivhalo tsha ṱhudwa dzi tshilaho ḓakani tshi khou tsela fhasi kha ḽa Tanzania. Nṋe na vhone a ri dovha hafhu ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshiḓaho matshelo nga ḽavhuṱanu mafhungo thwi na khaladzi ri tshi dzwa maremba a u vhe mulalo kwata. Wanga zwi ḓa kha sia ḽa masheleni, Belrand Brands ndi tshandulo yavho. Ri vha thusa musi wo hanganea lwa shishi kha sia ḽa masheleni. Ṱhoḓea ndi dzi tevhelaho: tshiḽipi tsha muholo, tshitatamennde tsha bannga tsha miṅwedzi miraru, khophi ya basa na ḽiṅwalo ḽine ḽa sumba hune vha dzula hone. Vha ri kwame zwino 083 861 2263. Email ndi info@belrandbrands.co.za. Belrand Brands ndi vhahadzimisi wa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.